Kapitan Inteng! Adayo pa iti eleksyon. Ang mangpul politika manay ni kumparik nga inteng. Nay, apay anak ko namday tatabadong. Di maya makita. Nga dumanan na iti tao di ta barangay hall. Nakapila na nay. Kita ma. Agiwarwaras ngamin ti barangay council iti libre abin Kun kay. Mangpul politika manin day ta kumparik. Adda ka no ngamin krisis ti makan. Isong agiwaras da iti libre abin tapno agmula tayo kat adda kanan tayo. Nagatindog laki din ti palawag maun sika, John. Ha? Ti ko na pasimple pa nagkampanya day ta. Inting bating-ting pa. Ti ko na. Intakid din makipila tatabadong. Ay, diyak la kaya. Ado di ta mabalin ko nga imula abin Agbibisi na kaya mapandumawat. Kunak man no napan kamot nakipila ije barangay hall. Nambarak ko ma. Nakapudpudot. Ay, diyak la maanusan ti makipilpila. Libre abin ije iwarwaras da kapitan. Isukit day ta ita. Libre nga iwaras dagiti barangay officials. Ang pasimple damay nga iyarasaas abutusam tu ida. Saan mo't siguro akasta? Kaya't da tayo laeng atulungan. Taadda ka no mapasaran tayo a krisis iti makan. Patsamay. Nangruna day ta nga inting bating-ting. Kaya nasaway ni Sulangay ti agnanayon nga agkapitan. Uray an-anwem taado dagiti proyekto na dito'y barangay. Isulat ta ati kayat dagiti taaw. Ay basta siya. Nauma akon. Yak la kayat ti makipilpila. Inka na, no kayat mau. Maray, mabaling nga tamay amapan kami makipila kin ni Badong ka. Ay kat mabalin basta taga-kabildatan kayo, mapan kayo. Kasanungay, kat saan mimot ng butbutos ni Kapitan idinapalpalabas nga eleksyon. Oray na minsan, saan nyo nga imbutaos? Kinapudno na maray, sabali a kandidataw ti imbutos may. Kasta aya. Ang nangabaklat tamot ni Kapitan, uray saan mi nga imbutaos. Nagagat nga men, kan talaga nga aramidan na titrabaho na kas kapitan. Un nga raw, sigay, inakman mo nga raw makipila. Kat ni Badong mo nga'y. Di namot kaya, masadot ka naw a makipila, iso asyak laengeg. Dagito yung abin, nga itod mi kada kayaw. Imula yung Tayon maapit yaw, ikanda kayon tumanain. Waraw, addaak dito. Ay, wang nanatoyang. Nasayatan na kaumay ka. Ni tatabadong ngay. Masadot nga agpila, iso asyak laengen timay. Kalpasan na maalayo ti bin nga imulam. Mapan ka kano kini anggel ka, o tadda kano ibaganakan ka. Alam mo di bin nga imula, maray. Wen, Kapitan. Ay, where is pari ba daw? Adda ije balay mi Magamit ko matay may. Nga ben, special tited ko kan kwa na. Aya? Oo. Sigurado amaragsakan Sige, Kapitan, taibagak nga umay. Sige, maray. Panagkunak, titid na kanyak, kat arak. Haginom kami kanaw. Nabayagan kahit asaan kami anagin inaw. Iti panagkuna, kwarta, titid na. Ay, kat mapanak adagos Wen, sayang mo. Kita manlaeng anya, tuyan. Uray no nagdadakas dagiti bagbagakin ko itiliklikudan na. Ikan naglata iti espesyal. Kat no bagbagam pay asaan kayo nga agkumparay. Wan nga rag. Ang labnak magayam, dahi ta akumparay. Espesyal ko na maray. Iso mo lagayam anak kaisam alimabas dito tersenak ni Kabadong Mapan na nga rod alaon dya itad ni Kapitan nga espesyal, maray. Nagswerte mo ten. Da kami akakagawad, di na kami pa ikan iti espesyal. Siyempre, sa balin ni Badong kaw. Anya nga tangay day nga espesyal nga itad ni Kapitan kan ni Badong Mau. Kumusta kan, paray? Itay ka pa ako manatawa, paray.
Maumaakin ka? Kung kumustaan ka nga rutan, nabayag adi ka nakita. Namiss ko ikaw. Itad mo kay din bagbagam kinituyang ka nga espesyal nga itad mo pare. Ay mabit lang ta irwar ko iti drawer Darasama, dapay papanak. Dito, awatam. Kanya nga dito pare. Bukal may. Uwan pare. Imulam abok-bukal tinatag. Ha? Espesyal day tayo? Kastoy midlang di warwaras mo kadagiti tataw. Sa bali pare. Ha? Espesyal data bini ko nagkaroon. Si kalatin ang tidak iti data. Ay agawid akon pare. Espesyal. Bukal mo ilagayam. Ay mabit lang. Guri ka adi ka pumanaw. Anya pa iti ibagang pare. Isurukan ka. No kasano nga imula data abukal. Ay ambukon pare. Naa. Manalo na ka na pagklat. Naa. Jaki din amaw. Ay, di nakmansurwat. Dayta, tintin-ninting bating-ting ay bagbaga ng espesyal. Na ay una yan. Uray mula intupak. Naibulungdan. Ne, bukbukal mat ngagpaiso dagito inted na. Espesyal na kita? Dakdakkel dayto inted na ken ka ako na ng espesyal. Bas-basay dagiti inted na kada kamay. Espesyal. Kunak no arak. Kunak met ano kwarta. Ay, diyan lang ko manap na panay. Sayang lang yung oras ko anapan. Naturuga lang ko man. Aguldag ka man ako nakaon. Sumro manan ti satot mo. Kita niya nga teramilek. Ay katingkay mulan adagito'y bininga inted ni Kapitan. Doon bigat taon. Itan, malipatam tumanon no ipabigat mo pa ilaang. Nungay nga tasikan, timapan mangimula. Agluto ak! Di nakibaon no kayat mo timangan. Ingkakat agmulan, tanay, dagiti daduma, imuladan, dagiti naalada abin ay. Hey, yunay katikas tuyain. Imulam anembag dagita abin ay badaw. Nagswerte ni tata ba daw? Nay, apay chef. Agasam, iso tinangtedan ni uncle ko iti special abin eh. Saan ka dia dagita dinala kang agtubaw? Dadakkel pa'y ano agtubaw. First class talaga. Di na pala itag kanyak. Kunak ano siya ti pangtedan na. Angam jemut gayam kumpari na. Inmula yung kadinjainted ni Kapitan Abin maray. Jay special kaday maray. Jay special kan lokal Una, na imulan ni Badungkal. No kasta, makaapit kayon ton iti first class anatag. Nagswerte kayo matan. Anya ngay mati swerte ijay. Kat bin medyo dadadakkel laeng mat jay inted ni Kapitan ako na ng espesyal. Espesyal day ja talaga. First class. Aya! Wun, iso apatubwan nyo kan pagbungaan nyo. Ni Badung ko taiso tinangimula. Isaw ti mga sikaso kadagijay amula. Ay na, day taman agul-uldagan ter aramidam. Ay na, kahit, Day talatan ter aramidam. apay, dakis ayat aguldag. Kaawang mga ruti maramay. Nalabsak ni Kwaraw, agmulmula. Uray ni Kapitan, agmulmula mat. Si Kangay, day tala agul-uldag ter aramidam. Naimula ka, dagiti binay, arumbang nga imulat ako ma. Imulam laang, Kut mo na, apay niya pati sa bali aya. sibsibugam, inikat mau dagiti ruot ang nagtubo iti aglawlaw da. Ado dagiti manok, nga agkaray kay kadagiti ruot. Iso saan ang masapulain? Inabunwam ida, Saan ang masapul na ita abu-abu na? Iunay ka mo laki di. nungay adda insiktaw kat kananda dagiti bulong da. Adda nga rod dagiti manok, amapan mang sipit ka dagiti nga insiktaw tuyang. Ay di naman surwan, tamok ter aramiday. Ay, unen. Nabandugak. Naggapo ka siguro di tabangkag mo niya, Kapitan. Uwan. Lininisak nga men dagitiin mulak abin ay. Wan atap nagtubo da. Inabutwa ko na. Sana balay tainton agbunga da at dapitam, Kapitan. Uwan. Husto ti kinunam kagawan. Saan tayo amarik na day tayo bagbagada a krisis iti makan ta nagagat tayo mga agmula. Kanjak kayat nga dagbisin aka baranggayak. Iso nga rod anang iwaras tayo iti libre abin tapno awan ti agbisin.
Umay ka, kapitan. Ta ipakitaken ka dagiti mulak. Na. Nagtubo na ba tayo? Wen, kapitan. Naglalangto daw. Talaga nga inaldaw nga sa sikaswak ida. Mayat mala, ituloy mo ti mga sikaso. Ay, anda kayo matgayam dito, ay. Ay, impakita kini kapitan dagiti nagtubo ang mulak. Nay, umay ko kumaya ba ni Uncle Kaw? Ta ipakitak mat dagiti mulak. Agsabsabong dan Imunan ang nga impakitak dagiti mulak. Siya kumapay Ay, didak pa ginagawan kita dagiti mulay. Awan ti inunaan. Ala, Unaw buyon-buyon datan. ha? No asino ti umuna, so ti umuna kita ti mula na. Kayat mo, kwaraw. Ay na, imay da impalakon kanyak dagiti bunga ti binida, mare. Isunda kita, maray. Wen kita nagpipintas dagiti bunga da. Addan igatang da iti bagas kan adda si daan da. Di sanda marik na tay krisis iti makan. Wan nga raw. Nagbiit amalako dagiti abunga tinateng, magatang adagaws. Kumusta nga tangay mat dagiti mula ni Badungka? Nagbunga damot siguron No nagbungan dagiti special abin ay na, nagbiit a pagbaknangan dagijay. Kasta? Nangruna itata nagngina ti presyo dagiti natang. Ay, inakman damagan kinni ba daw no kumustan dagiti imulan na? Danuga baon! Kasta! Uppercut! Naglaingan! Kuktaram! Wain! Kasta! Ay na! Maminsabay! Ay na! Natwagain! Padaw! Ay dinakman ka sa sarita. Tagbuy-buyak. Idapom day tatibay tadadamaga. Nya! Panginginid mo. Dagiti bininga inted da kapitan. Apay nagitibin ay. Nagtubo da kadain. Ay, diyak mo Di mo amaw. Kunam ngay mulam. Kituwain, imulak mate. Ala, inta kitaan. Sika na, ti mapanmang kita. Dito lang madlikodan ti balit tinang imulaak. Inta kitaan. Tano awan ti maipakitam kanyak. Sikati imula. Iyay. Nay, apay ngay. Di mo nagtubo na kita imulak abin ay. Ruot mag dagiti na imula ditaw. Nga raw, nagdadakkel aruat. Di special abin ay. Awan mo ti makitak ang nagtubo. Ay, Diyos kay. Basol na kita amanaw. Apay apabasulam dagiti taraken ko amanaw. Una, takinaray kay na. No kumatay na ladam, saan da kumakinaray kay? No sinibugam dagita amulam, nagtubo da kuma. Di ka kadi umanong dita. No inabunwam kuma, nagbunga daan, kat mapagnumarantay daan. Ala, kuston. Ita, marik natan ti krisis iti makan, gapo iti kinasadot mo! Ay, sas. Ay, danugan naksamot yung tuyang. Ay, sana. Awan bagas may maray, Apay nga awan, awan igatang may. ka naglakwan nyo iti nateng yung ay. Adayamat inlaklako may. Kung nakano inla kayo iji ilay. Tadagiti daddu makabaranggayan tayo ka nagilako dan ijay. Awan mo't mailako may. Tanimot badong ka. Apay ni Badong Mau, Binaybayan na dagiti mula na. aniya. Imula na laang. Di na mo tinasasikasaw. Ay kat, awang nga rodan Kasano kayo ang maikan manen ngay. Ay, sanda kami nga ikan, maray. No nagtubo dagiti mo na anaited abin iyo, ikanda kayon tumanan. Agam, saan mo ta nagtubaw? Ayawan nga roden na, maray. Makamunton ni Kapitan. Isa nagdesisyon. Saan mo't gayam ang nagtubo dagiti imulayaw. Da kayo pa tinangtadan na iti espesyal abin Ado ti makan dito'y barangay tayaw, tanagagat dagiti tatao nga agmula. Da kayo lakan ni Marituyang, ti awan makan na. Ay, una yan. Ikan na kami manan aparay. Ti imula may. Ay, bay-bay am to manin. Kung nakno amom ti agmula, di mo gayam taripatuan.
Ay, si Maduta nga ron, pare. Pasensyaan na ko na. Agdagita kaon. Basta mangtid ka manan itibin pare. Last chance yun No di mo pa ilataripat ay. Di kayon ik-ikan apulos. Nay, nagapuam nga tatabadong. Dita barangay hall, John. Napan ko manin, nala dagito'y binay ngay mula mi kanituyang ka. Anya? Kunak man no, di mo kayat, ako na apolitika. Ay, kaya't ko itaan, John. Iso agmula kami manay. Ala, taripatuan yung aminan dagiti mula yo. Tapno at damat maapit yo. Ay, tatabadong. Swerte ka. Tauray no saan ang nagtubo dagiti imulam na asyan latakan ka ni Kapitan. Iso asay saya atamon. Hala, sige. Didon, tinagibusan ti sa balipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Benawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iting kay panagdangan.